Pran sa pou zot. Boukou problem mo finn traverse dan mo lavi. Boukou kiksoz ki mo malsans dan mo lavi. Toultan lamour pa'nn fer pou mwa. Mo'nn gagn boukou bann leker kase dan mo lavi. Mo pa kapav resibir sa ankor. Mo pa kapav kan enn fam finn trayir mwa avek enn lom, mo pou reaksepte sa. Ler mo marse dimin lor sime, bann la pou riy mwa, pou dir mwa koumadir mo vinn enn zobob bobob. Me mwa, mo pa kapav aksepte, mo pa kapav pardone, mo pa kapav fer nanye. To ti ale, to bizin konn retourne par twa. Pa mwa ki pou vinn sers twa, pa mwa ki pou retourn ar twa. Zordi to'nn trouve ki to'nn fer ar mwa. Azordi to mem to asize, to regrete. Kan to plore, to kone to larm koule dan to lizie. Akoz twa mo ti pe vers larm. Kan mo ti dan problem, kan mo leker ti kase, to pa ti la pou mwa. Mo ti gagn boukou problem, to pa'nn kapav sibir mwa sa. Komie to pa kapav rezoud mo problem, zame to'nn telefonn mwa, zame to'nn avoy mwa enn mesaz lor WhatsApp, lor Messenger. Touletan to finn blok mwa. Si zot pe zwe sa kalite zwe la ar mwa, pou ena enn zour, enn dimoun ki pou zwe avek zot. Zot si zot leker pou fer mal enn zour. Parski to kone kan to gagn bann dimoun serye dan to lavi, to bizin konn amene. Bondie finn donn twa enn kado. To bizin konn reflesi sa kado la. To bizin konn reflesi dan to lavi, to bizin pran boukou letan. Parski to kone lamour nou pa kapav zwe. Leker dimoun nou pa kapav zwe, nou pa kapav badinn avek santiman. Inn ariv enn ler nou bizin aret sa. Parski lamem to trouv ki ena devan to lizie. To pe fer bann aksion ki pa bizin. A sak fwa to kouyonn mwa manti. To pe koz mwa enn gro manti. To ti krwar koumadir mo manz sa boul la. Boukou problem lamour ki mo finn tonbe. Komie febles to finn badinn ar mwa. Komie regre mo finn regrete. Zordi mo realize ki mo'nn fer dan mo lavi. Mo pa ti krwar ki mo pou fer enn dimoun kouma twa konfians. Mo pa ti krwar ki to pou denigre mo konfians. Azordi to'nn koz mwa enn gro manti. Lane, lane vini, ba retourne mo pe servi mem zafer. Non, ena enn problem.